Gamze orada yıktı. Evet. Amma. Çakal Gamze arkadaşım benim. Ben alayım onları. Demin sen mi yaptın? Neden? Bil bakalım. Bil bakalım. 5 tane var. Burada 6 tane var. 6. Burada 6 tane var. Ha, attım. Burada Eşli altı miyiz? tane var. Ha, eşli olalım. 2 tane 6 var. Bu da 6. Ha, beşli yapalım. Kaç? Şu an ne yapacağız? Şu an beşli yapacağız. Bu 5. Bu Altıyı 6. Diziyor dağıtacak muyuz? olanı vereceğiz. Hop. Tamam mı? İyice her şeyi göster. Tamam mısın? İyi misiniz? Tamam, iyiler, yapıldı. Buyurun. Dördü. Kaçın? At bakalım. Doğru. 1, 2, 3, 4. Ha. Buyurun, size fazla taş çekecek bu Bu arada bir doğru beş geleceksiniz. Önce siz başlayacaksınız kızlar. Bize gelin.